So hello and welcome back to my YouTube channel, Hemteplong Vlogs. So pini abang laso video selam abangke nangtum aphan isi birta keme, lasi neli birta keme than thephrang phrang neli nangtum aphan nangthan tu. Aphrangsi kardom, kardom kadokave aphanta. Neli channel along nangkelang ver atum aphan mate kaike nangkelang non ver mate apor nangchipin ver atum aphan setame lapen komat mane sodang do rat nanglang dun atum aphan setame kardom pajirlo. Lapen neli nangtum aphan nangthan the aphrang phrang pachini aphrang phrang, aphrangsi neli men ke Dhonsing Teron, neli Umrongso Karbi Film Society pen isi Museum Culture Secretary. Neli men Thare Waisong Terang, neli Karbi Film Society Dima Hasao District Regional Committee amei phulo. Neli ahin pen isi mesen birta pachini kangtung do, lake lapu henlo. Karbi Film Society in collaboration with Karbi Cultural Society present Longbi Chidu Karbi Talent Hunt 2023 singing competition tame padoponpo. Lasi laso apharman ahavar tin tame audition abang padoponpo. Lason thakthaksi ilitum Umrongso tame audition abang padopo. Adim lake kapadoji adim abangke Karbi Hemphu Mukrang Research Center Rongarting. Arni lake 30 September 2023. Ako neli ruidopo 30 September 2023, apor lake porphai 10. Lasi participate aning hang atum korte ingjir atum an abangke form ba long-ikpo, form anam lake sika 20vet, lapen entry fees abangke inut pen 500 chipi nangpo mo audition arni abangke. Lalo, lasi mo haidet pute, competition along haidet pute, winner abangke 50,000, second 30,000, third 20,000 with trophy, certificate, lapen mo album along tame ba movie along tame nanglitum kelundun a-chance abangke long-ikdunpo. Lapen alun kelun longji lake only Karbi pen Hindi vet, arta abangke lalo ningkan 15 pen abat, 50 and above lo. Interest chipidun tha, ako participate dun tha, athema Umrongso along ke non asonthot audition ke-en puke avepinlang, first time po, lake golden opportunity po. Lasi anchotlo. Lapen mo pen atum theklong tahai po Umrongso Film Society Regional Committee branch pen alangli President Sir Waisong Terang, alangli ta kaningjepon alam akengkeng sene ningjeponpo, alang ta nangtum arjulong tahai po pen, dak neli video along paklangpon aphrangsi theklonglo, theklong tahai po. Lasi neli hadak paklang nangtum dak pen arjulo, arju pen chinipo, lasi neli neng thelo lapen chinilang mate chinilo, seta po office ta neli ta ako neli ahin pen ta isi kapachini lamthe abang nangtum aphan nangthanthupo. Late isi birta keme nangtum aphan mate neli non kipudamji jasemet abangke Umrongso lapen Dima Hasao district kedo Karbi atum aphan jasemet pen neli lamthe nangtum aphan nangpachini nangtum. Lahenlo je, alam abangke isi non ningkan 50 sertalin kechok aning KYF amen mate laso aningkan kechok amen pen isi patirpipon KCS mate KFS atum patirpiponsi isi Karbi Langbi Chidu Karbi Talent Hunt pu isi competition biponlo, ladak ke lun kelun. Komat ma nang lun kelun thekne, di ajai mek nang kebipon kethekpon do. Kehai atum abang aling setame 50,000 mate certificate setame chelongponji lapen certificate charli trophy ta longponji. Lapen laso trophy kapajir ke hadak isi jongsi nangli haipondetlo putangte sertalin kebi ningkan mate KYF kebi non kevangji sertalin kechok aningkan ahut kebiji ahut hadak mei angno mate kadokave pharo suri alak alak angno si nangtum aphan nok-i ta pajirponji. Ladak adim si final round anok-i atum longponji mate final round kehaipon anok-i longponji. Lasi kedo-an korte ingjir atum setame lapen neli kachiningri jasemet pen, jasemet ke Umrongso sar a-Karbi mate Umrongso Karbi aphan nangtum jongsi kachepate ninghang pulote registration anam abangke 500 lapen mo pen Sir Waisong nangtanglo, registration anam ke 500 lapen form anam ke 20 labang pinangpo. La jongsi 500 che registration pen si nangtum haipondetlo putangte 50,000 nangtum nangli chepon long tanpo lake halaso ahut KYF kebi aningkan arni ahut masi hadak prize kebi arni masi nang longponphitpo. Neli laso photo along nangkelo do lapen link description along sitame nangtum check te along kaprek kaprek kethe keding atum mate itum president atum kaningje mate lapen te ako man mane YouTubers atum kethan apot ta nangtum link description along langpon non, longpon tahai ji. Lapen te isi Umrangso arat aphan kipu abangke nangtum la theklongpo, banner along ta theklongpo tahai seta nangthan thuphitpo. Ar audition kedoji abangke Umrangso havar along abangke Rongarting Hemphu Mukrang Research Center adim si nangtum audition abang pi nangji, arni abangke September 30 arni lo. Nangtum hadak apor chipi pensi hadak pidun nangpo. Lapen poisa jongsi siksak dak pote la registration ahut abangke nangtum poisa pipe ta chok, alam abangke mo hadak lun kelun ahut le nangtum poisa pi ta chok. Athema kasiksak do putak, puta thek lapen anuttin along ke apor ede thek se nangtum jongsi poisa advance registration pi tong-e pote nangtum audition along kelun ahut le pi ta chok. Lapen te neli chini-et tahai mate nangtum neli lam pen sapso katora dokok pote link description along contact number sitame longponji lapen te lapu la reilom theklong tahai la phone number contact non lapen te phone number contact nangji abangke komarne pu nangtum chinilo tahai po, akehaipi sangpi Charisma Beypi aphan nangtum birta ta chok lapen te itum Karbi Film Umrangso Regional Committee pen publicity alangli Petrus Durong aphan le nangtum contact chok, contact number nangtum dak lapu side longponpo. Lapen te neli than pachini unji puta thekthelo lapen nangtum aphan nangthan abangke lapu-an chotlo. Alun kachepate ning aron abangke hadak form alun ni lapu side photo langpon non, form alo abang hadak si dopo. Laso form alo alongsi kachepate nangji ason an arong, chepate ason kenangji ason amung an ta laso alo alongsi tok-etlo. Lapen te alun abang kelun nangji alun ke neli nangthanpo. Nangthanpo mate pachini thupo. Bako chini tahai po. Alun kelun nangji abangke Karbi alun pen Hindi alun. Lapen te laso alun kelun longji ke khali Karbi atum. Sirf mane methang ili Karbi, jan ili Karbi aso si lun long choi athema ladak competition amen ketok si Langbi Chidu Karbi Talent Hunt pu manak athema lake ili Karbi aphan lapen ili Karbi atum ta ansose lun lam tomo pangcho nang mate lun lam pithek nang piri nang mate ansose pirthe adang pachethang dun nang, angsong padung nang, pirthe adang atok angno pachiniji aphan si laso varsai abang kemelo lapen neli chorong tung jasemet KFS alangli president, regional committee pen president lapen nelitum aphan nangkejapon nangkerungpon Umrangso regional committee pen president lapen the keding atum an itum aphan nangkejapon atum aphan chorolo lapen te ako pachini thu neli me pen than non pe tahai lapen ako chinre tahai. Non neli kipu abang Umrangso area aphan si neli besi birta kemethan chot. Setame Umrangso area aphan det pu kali, nahok Karbi atum setame nahok Karbi akhei atum setame nanglun long. Guwahati non, nahok non, Shillong non. Lapen te Dima Hasao pen kaprek kaprek, Karbi Anglong pen kaprek kaprek Karbi atum ta nanglun long, nangchepate dun long. Seta latum kevang katora dokok seta apor chipi pen latum nanglun unji te nanglun un long, adim kebi adim abangke do-olo, Diphu abangke non tarik 10 chengpo lapen te nane Volongkom Aji ta ho lapen te Phuloni, adunthu dolang, ni YouTubers mate kethe keding atum lapen media atum ta than pachini atum do-olo lapen te laso lason athak si neli ta sonthot pa ni nangtum aphan isi birta kemelo. Lapen te Umrangso pen ke isi golden opportunity lo lapen te Umrangso arat a-Karbi atum aphan neli chiningrilo, nangtum bor-idun vek tha athema ladak abangke kachepate nangji aron an abangke laso alo along theklonglo puvoiphit seta neli nangthanpo. Studio along mate lun kelun tang, studio along kelun damtang, lun kapachirem ta lun kapaklang tang, kabondat tang, alanglitum ke lun longlelo. Athema atum ke kethek tanglo mati. Atum ke kethek tang si lun kelun dunlo, lun kacharli dunlo, lun paklang theklo, lun chetok theklo si latum ke, latum aphan abangke neli kalilo. Central pensi mate kethe keding si bang pachinilo. Alangtum ke kethek tang, kethek tanglo, kethekthe atum aja ko kangvai thulang pu aphan o. Lasi laso apot competition mate kachepate bang biponlo. Lasi nangtum ta padar dipin pen lun dunnon, chepate dunnon, chepahai dunnon, neli sitame chepate dun thek lapen chepate dunde ta thek. Puvoiphit seta nangtum aphan isi birta keme pu ajoksi nangtum aphan nangpachinilo. Lapen te alun kelun bang atum a-track karaoke pensi lun nangji, lun karaoke a-track bang chepon nangpo, dak bang karaoke nangpang nang play bipo. Lapen nangtum abangke lu nangpo, lasi keroke pensi latum chepate nangji athema dak kebi abangke keroke pusi hala kethe adim atum pu kene pon. Keroke pen kelun a-competition. Lasi nangtum sitame chepate dunnon. Lasi pen kadokave an thanlaplo. Neli nangpachini alamthe abangke la-anchotlo lapen konane kechokche kelele do ledam tahai lapente chokche kelele nangtum pakeng ponpo mate chini ponpo, chini ponji pusi neli ning thelo, athema madu monit mate madu non chokpet kephong man ke ningje thekthe tahai mate alam pachok et et tahai. Lasi neli lamthe ke kele amde ke kechok amde lapen asapso chinine chet mate katora do chet kachini dam aphan asapso sung chet pulote hala contact number along ado information neli la pu number along pi-etlo, lasi nangtum dak humri dam pen arju thu-iknon, kopisi information nanglang ma lapen aron amokha abangke pen neli details pen nangthan thailo. Kele dam le dam le dam dian abang nangtum arju ponthu dianon. Neli abangke nangtum aphan than pachini nangji mate isi birta keme pusi neli channel along kelang abang avedet abang keving koi puvet seta neli nangtum aphan pachini ingtung apotsi nangtum aphan isi social media along pen laso birta keme nangvanpilo. Lapen nangtum ta apor chipidun pen laso birta keme competition Langpi Chidu Karbi Talent Hunt along nangtum chepate dun vekji lapen chepahai pon vekji pusi neli ning thelo lapen neli ta ning rung ning nangparung-o asonsi nangtum aphan isi lunjir nangparjupo lapente arju mesen non arju non dak seta neli ta ning asapso chepate pu achotai pu nasi nangtum aphan lunjir nangparjuji si ning hang mate bang kelun tang lun he seta pai pisi tang parjupo. Neli ta ning arong-o apotsi nangtum aphan asapso lunjir nangparju pon phruipo. Karbi, Karbi, lita kheipi, komat ma nangchechini, lita dolang chesong avi, thurnon ove kimi. Karbi, Karbi, lita kheipi, komat ma nangchechini, lita dolang chesong avi, thurnon ove kimi. Lasi nangtum ta chepate ponnon, neli la-an vetlo nangtum aphan nangparju thekthe mati, lyrics abang chiteng detlo, ariding o arju thu nangji. Lapen kachepate dunji ning hang atum abang pader dipin pen la registration form hum damnon lapente a-form anam ke ingkoi. Nangtum pader dipin pen klete mo ke apor dambom kai dambom, dambom kai arjon. Loti suding meheno. Nangtum si chinilo athema laso lun ateng si nangtum pader dipin pen laso form abang nangpo, Dima Hasao along abangke tarik 30, September 30 nangtum Hemphu Mukrang Research Center Rongarting si nangtum audition abang pidam nangji. Apor atem abangke mo nangtum neli apor atem nangtum aphan ako pachini thupo, lasi pining vi mata ju si so video selam rong apor pining vi panangkokpo jo. Hala sar Waisong abang nephan video selam tha pu apor abangke nangpi pada pen lo setame ne apor chelong le jok non si selam ronglo. Lapu lahei he kam cheklem at lasi pining video abangke ne nangtum aphan ansi pachini thek chotlo. Lapen aron tang abangke mo pen ne nangthan mon thailo, kele le kechokche abang nangtum lang pon bom, arju pon bom, neli sitame nangthan chok et et ta. Lake di chokche pulo ke. Mo pen nangtum aphan first apot si nangthan chot di, first apot ke 5000 longji pu si nangthan chot di. Seta first ke 5000 lo, second 3000, lapen third adunthu abangke 20,000. Lasi nangtum la-an abang long ponji. First abangke 5000 lo, second abangke 3000 lo, lapen adunthu abangke 20,000. Lasi nangtum pader pen chepate dunnon, mo pen nangthan chokcheji pulo ke di. Lasi kelem de bo abang non si ako nangthan thu long atum aphan. Lasi ning binang ne haivekji pu nangtum ning chithi ponnon. Lapen neli information abangke center pen le nangtum hum ta chok, ada contact number hala banner along arlo masi dolo. Dak center nangtum ako information hum ite hum ta chok. To, tangte la-an chotlo. Tahai. Tangte pader ripin pen nangtum form abang le hum pinon. Mo pen neli lang pulo lake ili Umrongso Karbi derele, Karbi Anglong Karbi derele, nahok Karbi atum chepate long sate, adim aklong abang atum information details an abangke neli pilaplo lapen lapu akung kung longji tahai lapen kelong kethek bolong ang adim abangke nangtum dak adim audition abangke kepidunji ninghang atum pidun ta chok. Nahok le pidun ta choklo, ne Umrangso asor amat, ho Umrangso le chepidam nangvek nangji pu ta kali, lapen Diphu amat, ne Diphu asor le Diphu le chepivek nangji pu ta kali. Nangtum apor doling le chepidun ta chok, nang Diphu apor abang pali phlotlo, ha Dokmoka pusitame, ho nangli Umrangso le dokok pusitame, Umrangso le dokok pusitame Umrangso pen nangtum pidun longlo, nahok pen sitame nangtum pidun longlo. Athema hadak kelun kelun abangke apor si langji lapen dak kelang atum doji. Athema mo apor nangkele ahut ke ningkan 50 KYF kechok aningkan, Sertalin ningkan nangtum hadak abangsi final ahut abangsi nangtum hadaksi jat ason amung sitame nangtum longponji, kehai anong sitame nangtum hadak rat suri suri pharo, alakh angno si nangtum trophy sitame denglongji, trophy certificate lapen poisa sitame nangtum 50,000 longponji, lasi pader tipin pen nangtum laso ke birta abang nangtum humri non lapen nangtum aphan nangthan pachini abangke la-an si ingtonkoklo, kardom. Dome thakme, good night. Have a sweet dream.